Hmo no peb tham Vajtswv txoj lus nej puas mloog tau thiab tsoom phooj ywg sawv daws? Kuv ntseeg tau hais tias Vajtswv txoj lus uas kuv tham rau nej hmo no nws yuav tsis poob nqi, thiab nej yog ib qhov uas tseem ceeb kawg nkaus. Yog li ntawd kuv ntseeg hais tias Vajtswv txoj lus hmo no kuv muab pub thiab txhawb tau nej sawv daws lub zog, nws yuav txhawb tau nej lub zog kawg nkaus li. Txawm yog nyob rau hauv no nws muaj 169 leeg, tiam sis nyob rau hauv no muaj 100 leeg mloog tsis tau los tsuav yog hais tias muaj 69 leeg no mloog tau xwb, ua Vajtswv tsaug kawg nkaus. Mloog tsaug, mloog tsaug, zoo siab Vajtswv tsaug li os, peb mloog tsaug os. Mloog tau thiab no. Ua Vajtswv tsaug rau koj Yeej Tub. Hmo no koj muab Vajtswv txoj lus coj los qha rau peb, ua rau peb to taub lawm ntau tsav. Ua Vajtswv tsaug, hmo no koj qha tau zoo heev, txhawb tau kuv lub zog heev kawg nkaus. Koj qha tuaj kuv xaav pob ntseg mloog koj cov lus qhuab ntuas yog ib cov zoo tshaj plaws nyob rau hauv Vajtswv txoj lus thiab hauv Vaj Lug Kub. Koj qha ces kuv tuav rawv ib tug tsev neeg tau. Cov xaum toj kuv mus ua hmo noj kuv tsis tau sau txog rau hauv qab tiam sis kuv sau tau 17 qhov kuv yuav los muab hauv Vajtswv txoj lus coj los nthuav saib. Ua Vajtswv tsaug rau koj, koj tseem muab lub sij hawm los qhia rau peb cov ntseeg kom peb paub los cuag Vajtswv thiab ua Vajtswv rau neb nyob zoo. Mloog tsaug koj, kuv twb sau tau ib co ntawm lub, kuv sau tau ib co rau hauv kuv lub tam sim. Hmo no tus nus Yeej Suab tuaj qhia Vajtswv txoj lus zoo heev li os. Kuv mloog cuag li tsis pom hnov ntev twb ib pliag na na, twb tag na. Mloog tsaug tij laug, hmo no koj muab tau Vajtswv txoj lus mas qha mas zoo kawg nkaus li os. Yog tej kws koj tsis qha no ne kuv yeej tsis paub li os. Hmo no koj qha ua rau kuv zoo siab kawg nkaus, koj qha tau zoo kawg nkaus li os. Nrog tau mas tij laug, koj qhia tau Vajtswv txoj lus zoo kawg li os. Txhawb tau peb zog kawg li os tij laug. Ua Vajtswv tsaug, koj cov lus qhuab qhia hmo no zoo heev li. Hnub no kuv mloog koj cov lus no tas ua rau kuv kaj siab ntau. Vim yog tias nyob rau ntawm kuv tus kheej kuv pheej xav hais tias, yus ua neej nyob no yus ib sij ua txhaum ib zaug, ib sij ua txhaum ib zaug, xyov zoo li no xwb yus puas yuav muaj feem tau mus nrog Vajtswv nyob thiab. Ua li ntawd es yus ib sij ua txhaum ib zaug li ntawd Vajtswv puas yuav zam tag yus tej kev txhaum es nyob rau ntawm kuv tus kheej kuv pheej xav li ntawd xwb. Ces ua tsaug hmo no kuv tau mloog koj cov lus qhuab qhia no ua rau kuv zoo siab thiab ua rau kuv kaj siab lawm ntau es ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab thov Vajtswv nrog nraim koj nyob, pub laj lim tswv yim rau koj thiab pub lub sij hawm rau koj kom koj muaj sij hawm tuaj qhia ntxiv rau peb mus lawm yav tom ntej thiab os. Ua tsaug rau Vajtswv txoj lus koj tau muab qhia rau peb cov ntseeg hmo no tus tij laug. Vajtswv txoj lus hmo no koj muab qhia rau peb ua rau txhawb kuv hlo lawm ib theem zoo siab thiab ua Vajtswv tsaug rau txoj lus uas hmo no koj qhia rau peb nws tau zoo heev li os. Peb cov ntseeg txhua tus kuv xav tias yog muaj ib tug twg tuaj tawm qhia Vajtswv txoj lus ces peb nyob ntsia to, tas pob ntseg mus qhia peb thiaj to taub hais tias Vajtswv txoj lus nws zoo li cas no. Yog peb pheej tawm tuaj tsuam txhaum ces peb mloog tsis tau lawm. Hos ntawm kuv tus kheej ces vim yog kuv tsis paub ntawv kuv sau tsis tau xwb, kuv mloog mas zoo siab kawg, txhawb tau peb lub zog kawg, zoo siab tiag tiag li, txhawb zog kawg li, zoo siab ua Vajtswv tsaug. Ua koob hmoov zoo rau koj ua kwv, lwm zaug koj tseem muaj sij hawm tuaj qhia peb rau lwm zaug dlua kom peb paub ntau dlua rau saum. Hnub no kuv tau hnov tus nus Yeej Saub nws qhia, Yeej Suab nws qhia nws Vajtswv txoj lus zoo heev, rau qhov tias kuv tau ntau lub xyoo kuv tsis tau hnov cov xib fwb, ib tug xib fwb qhia Vajtswv txoj lus ntxiv lawm. Ces thaum kuv nyob Nyab Laj kuv hnov peb cov xib fwb qhia txog Vajtswv txoj lus hais txog tus tsiaj ntawv loj thiab hais txog cov ncib lus, tiam sis hnub no kuv rov qab hnov tus nus Yeej Suab nws qhia Vajtswv txoj lus, nws hais txog tus niam ntav loj thiab qhia txog Vajtswv txoj lus ntau yam rau peb sawv daws zoo siab thiab ua tsaug thiab thov Vajtswv foom hmoov rau nws kom nws muaj lub tswv yim zoo rov qab tuaj qhia peb ntxiv dua. Ua Vajtswv tsaug. Ua Vajtswv tsaug lawm tus tij laug, koj muab Vajtswv txoj lus qhia rau peb mas ob hnub kuv niag tsis paub es kuv xav tias Vajtswv, yus los ntseeg Vajtswv ces yus yuav xyaum tau zoo zoo es yus thiaj li mus tau Vajtswv teb chaws na, ua rau kuv tshawj kuv nyuaj siab qaug zog zis xwb. Kuv mloog koj qhia Vajtswv txoj lus tas los mas zoo nkaus li qhov niag uas nyab nyab hauv kuv lub siab ntawd na, rho hlo pem mus ho ua rau kuv kev ntseeg zoo nkaus cia li nce hlo ib theem ho kuv qhov niag kev nyuaj siab ntawd cia li ploj kiag li nawb. Es ua Vajtswv tsaug nawb, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj tus tij laug, thov Vajtswv pub laj lim tswv yim rau koj kom koj txawj qhia peb txog no txuas ntxiv thiab peb thiaj li tsis yuam kev rau peb txoj kev ntseeg os. Ua Vajtswv tsaug. Ua twb tsis pub xa txaus ntseeg na. Hais tias mej tso pob ntseg mloog nws cov lus qhuab ntuas, thaum sau hlo ces mej mam tawm tuaj ua Vajtswv tsaug ces nws mam ntseeg hais tias mej yog cov kws nyob pog es mloog nws cov lus qhuab ntuas no. Thaum kws nws hais txog Vajtswv txoj lus txaus ces peb yuav tawm tuaj qhuas nws, hab tawm tuaj qhuas Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug ces peb mam tawm tuaj ces yog ib qhov zoo heev. Os, tus kwv, zoo siab ua koj tsaug, koj qhia tau rau peb cov hauv no es kuv saib hais tias lawv yuav to taub txoj kev ntseeg zoo tshaj plaws ho ntau tuaj lawm. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj tsev, peb neeg sawv daws noj qab nyob zoo os tus kwv. Thov Vajtswv pab koj thiab kuv lwm zaus koj ho yuav muaj lub siab kub lug thiab koj ho yuav muab tau ntau yam tuaj qhia rau peb ho txhawb peb lub zog na. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Ua twb tsis pub xa txaus ntseeg na. Tsis ua cas, lub piav tshij na. Tsis txhob hais lus na, peb niag muab Vajtswv txoj lus coj tuaj qha tau ntau ntau li rau peb, peb yuav tsum ntxeev cia siab thiab peb yuav tsum thov Vajtswv pab rau nws. Hais saib yog cheem tsum los sis tus twg peb ob peb leeg thov Vajtswv pab rau nws na, lwm laj lwm yog nws thiaj muaj peev xwm rov qab los qha Vajtswv txoj lus rau peb ntxiv thiab. Nws yog ib tug, nws 30 xyoo xwb los nws qha Vajtswv txoj lus nws hais tau txeeb thiab meej rau peb cov ntseeg sawv dlawg txhua tus. Nej puas mloog tau qhov tseeb los tsis tau na? Nws yeej muab qha tau tseeb tseeb li, nws twb tsis yog hais tias muab nws lub tswv yim xwb, nws muab Vaj Lug Kub coj lus txhais rau peb mloog na. Yog tseeb tiag tiag ne cov ntseeg sawv dlawg, yeej muaj tseeb li nws hais na. Koj tsaug ntau ntau tus tij laug, koj qhia tau Vajtswv txoj lus zoo kawg li. Thov kom Vajtswv pab rau koj lub zog los yav tom ntej koj tuaj qhia rau peb tom ntej. Tus tau. Ntshe tib si muab leej twg tuaj qhia koj. Hmo no twb muaj tus nus Yeej Suab tuaj qhia Vajtswv txoj lus lawm ces mloog tus nus Yeej Suab cov lus qhuab qhia tag, lwm hmo yog nej cov yog tus twg muaj ho rov qab tuaj qhia peb ntxiv dua. Ua tsaug tus kwv tij na, thov Vajtswv pab nrog peb txhua tus ntseeg kev nyob hauv lub tsev no, rau hauv kev cov Vajtswv tus coj koj puas laj lub tsev zoo plaws rau koj kom koj thiaj nyob ze hab. Yexus kev hlub. Los peb hu. Ua tsaug na, ua tsaug kwv tij neej na, koj tuaj qhia Vajtswv txoj lus zoo heev li os, txhawb tau kuv lub zog heev li, ua koj tsaug ntau na. Ua tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Nyuam qhuav sau tag, sau cia ntxiv cov ib ces laib ntau. Mus phoo Vaj Lug Kub los txog ces tab ceev saib os. Ua tsaug, ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv tsaug. Kuv muab sau khaws cia tau thiab kuv sau tas 2000 ntawv diam na, kuv sau tas ntau kawg li. Tsis tas li ntawd kuv ho tseem muab lub maiv coj los txhu cia thiab mas tau noog thiab mas, kuv zoo siab kawg nkaus li os. Txhawb tau kuv lub dag lub zog heev li os. Ub, tus nus, yog hais tias twb yog hais tias kuv tsis paub ntawv, kuv xav kom nej xa nej cov vaj los kub kwv nej qhia ko tuaj rau hauv maiv no es kuv muab rau tom kuv lub maiv kuv los saib thiab kuv los kawm thiab kuv los sau na. Tus nco nej hais tias tsis yog kuv tus tseem ceeb na, kuj rov qab xa cov no mas kuj pab xa ntawv tuaj rau kuv, kuv xa thiab puas tau? Thiab kuv tsis coj tuaj nyob rau ntawm tsev na. Lawv koj mas kuv cuab koj kuv mam xa tuaj rau koj na. Tij laug, lwm tus ces kuv tsis paub yom, kuv mas qhia Vaj Lug Kub qhia ib yam li yus lub suab qhia muaj ntsis nrov tsawv ko mas, qhia li ko mas ua rau yus noog mas yus qhia tsis txaus zus, yus thiaj li muaj siab noog. Qhia nis qeeb qeeb thiab qhia nis tsis tshua nrawm ces ua rau yus noog ces yus txaus zus. Kuv zoo ntawd tias yog qhia ib yam kom qhia no mas zoo kawg tij laug. Haleluyas, zoo siab Vajtswv tsaug kawg nkaus tus Tswv ces. Tus tij laug, koj qhia tau Vajtswv txoj lus zoo heev os, es lwm zaus yog muaj sij hawm ces koj rov qab tuaj qhia rau peb dua. Koj qhia tau Vajtswv txoj lus mas ua rau txhawb zog heev os, thiab tus nrov nrov ib yam li ko mas, thiab hais nrawm nrawm li ko mas thiaj qhib tau peb tej siab tej ntsws na. Kuv mas cov lub no ua Vajtswv tsaug, hmo no koj tseem muaj lub dag lub zog tuaj qhuab qhia rau peb cov ntseeg hauv no, ua Vajtswv tsaug thiab ua Vajtswv kom koj hmo rau koj muaj zog mus yav tom ntej es thiaj rov qab tuaj txhawb peb lub zog. Kuv mas nyiam rau uas qhia Vajtswv txoj lus qhia nrawm nrawm thiab qhia nrov nrov li ko mas noog mas thiaj nkag tau rau hauv yus tej siab tej ntsws na. Es Vajtswv tsaug thiab tej lub sij hawm koj khoom no ces koj tau muab Vajtswv txoj lus qhia rau peb txuas ntxiv na. Kuv los ib yam li thiab, kuv los ib yam li thiab os, kuv nyiam cov, koj los nyiam cov es qhia Vajtswv txoj lus lub suab muaj ntsis nrov nrov li, hais muaj muaj tes, hais muaj ntsis muaj muaj ceem suab nrov nrov li, cov ko thiaj txhawb rau yus los thiab na yom. Tej tawm qhia suab yog maiv tab pwg plis tsis tshua hnov no tes ua rau ho tias yus hnov tsis tshua zoo no tes yus ho tsis tshua muaj zog na. Tab sis tej lub suab nrov nrov nkig nkig tuaj thiab hais tau muaj ntsis cauj cauj nrov nrov ho nrov nrov nkig nkuav zoo li tus noog no thiab zoo tus tij laug es tib neeg tuaj qhia no mas ua rau yus muaj zog tshaj plaws li os. Tus kwv koj twb hais tsis nrawm thiab mas koj hais peb kuj hnov tau hab, zoo kawg ua Vajtswv tsaug. Yog li kuv tus nam txiv hais no, tab sis yog tus xov qab Vajtswv txoj lus nws yog muab kuv Vajtswv txoj lus tseem nws txoj sia coj los qhia rau kuv, txawm yuav hais xais thiab mam hais los kuv yeej nkag siab thiab kuv yeej ntseeg tias yog hais hauv Vaj Lug Kub tuaj ces kuv yeej kawm tau noog tau. Nyob ntawm kuv xav mas, txawm tias tus ncauj ntsov thiab tus ncauj tsis ntsov los nws ib yam xwb na. Cov peb noog mas peb noog lub ntsiab xwb na, peb tsis nyiam tib nws lub suab na. Yog tias yus nyiam tus kws qhia tau zoo xwb no ces yus tsis nyiam Vaj Lug Kub, yus nyiam tus tib neeg lub suab xwb na. Txawm tias tus twg qhia los nws twb yog muab phau Vaj Lug Kub lus qhia xwb ces yog yus txawj noog ces nws yeej zoo ib yam thiab nws yeej txhawb tau zog ib yam na. Ib qho li kuv cov kuv twb muab tso tau thiab, kuv twb hais li, thov Vajtswv zam txim rau kuv ne. Tsam no kuv tseem muaj txheej txheeb li kuv twb tsis tau hais qhia rau nej no, thiaj li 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 ces thov Vajtswv zam txim thiab thov ua tsaug rau cov ntseeg sawv daws txhua tus. Vajtswv ntuj, nyiag peb zoo sab koj tsaug, koj nyiag peb leej twg tus kws nyob saum ntuj ceeb tsheej, tus Tswv koj yog tus kws muaj txoj kev hlub luj, txog ntua koj cov pub rau peb cov ntseeg los yog peb cov me nyuam yaus txhua tus nyob ib hnub lwm tus rau lub sij hawm ntuj no tus Tswv. Koj tseem hlub peb kawg nkaus, koj tseem khaiv koj tus tub Khais lossis koj ib tug tub ua koj tes dej tes num sawv cev muab koj txoj lus coj lus qhav rau koj cov me nyuam yaus txhua leej txhua tus nyob hauv lub tseem huab cua no tus Tswv. Yog peb zoo sab koj tsaug kawg nkaus tus Tswv. Thov koj pub koj lub leej li tswv yim rau koj tus tub Khais lossis koj tus tub ua koj tes dej tes num no yuav tau txog koj lub leej li tswv peev xwm hab tus Tswv. Tshwj xeeb kawg nkaus tus Tswv, hmo no thov koj muab txoj lus kws nws muab qhav rau peb cov ntseeg sawv daws nyob hauv lub tseem no kom peb khaws coj mus tsim khu rau hauv peb sab kev ntseeg kom peb sab ntsuj plig es peb thiaj li lug hlub lug rau ntawm koj, peb yuav tsum mob sab. Es tus Tswv Yexus, txawm tas lub sij hawm no twb lig lig lawm es peb yuav txhad peb mus pw lawm los Tswv Yexus, thov koj txoj kev nrug nraim rau peb, thov koj tsis txhob pub dab Ntxwg Nyoog yuav lug tawm tsam rau peb, thov koj tshem dab Ntxwg Nyoog tej kev npau suav tsuav tas ntawm peb cov ntseeg txhua tus. Koj muab pov mus rau tom ntuj tawg mus tus Tswv, thov koj puag peb cov me nyuam yaus txhua tus pw koj lub xeeb ntag ib hmos rau tas tshis sawv ntxov. Es yog peb zoo sab koj tsaug lub sij hawm nyuag muab peb cov ntseeg sawv daws tsa ntawm koj, yog peb koom sab tej thov tus Tswv Yexus Khetos lub npe thov, amees.